Amigos, yo soy Yanto para los que no me conocen. Bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Video nuevo. Y miren, estos muñequitos los hace mi hermano, es de mi hermano. Y de producción tenemos a mi hermano Mateo González. No lo conocen, pero le dejaré su canal abajo en el link, que hicimos un video en su canal. Y vamos a hacer cantando sin escucharme roll yourself. Bueno, vamos a empezar. Abajo en la descripción está mi canal. Sí. Uy, ya tengo miedo. No sé si te tiemblan. Oh, ya. Suscríbanse y dale like. Mucho like. 50 millones de likes. Que nunca subo videos, que amo el colegio, solo invento excusas para no grabar. Yo tengo 14 años, tengo muchos granos y los pies muy planos. Vete a dormir, que solo soy famosa por ser hermana de mí. Leyendo esos comentarios yo me deprimí. No me importa lo que diga, yo te doy suprimir. Me criticas, es el montón. Amara, qué linda. Amara, qué linda. Amara, qué linda. Son solo puras mentiras. Amara, qué linda. Amara, qué linda. Yo soy Amara, qué linda. Y sí soy re linda. Dime Rose, hecho. ¿No tenían nada de escucharlo? No, si no lo estaba escuchando. Bueno, el próximo es de Botonet. Y un aviso que estoy haciendo 1 minuto de cada, más o menos de cada. Les quería decir que estoy haciendo más o menos como 1 minuto más para no hacerlo tan largo. Botonet, Botonet, ese es yo. Botonet, ¿qué se tal que chicas? Botonet, viva el anime. Botonet, así me llaman. Yo sé que no me puedo original, pero si me aman está sucediendo, hay que hacer mi video solo para comentar, no sé. Siento pena ajena. Diga lo que diga, si no voto, brusquito de cara, me dice YouTube, pero he hecho más que tú, haters, destructor. Tanto vas a querer decir que tengo voz, pero no tienes las clases, me hace video. Botonet, estoy exclusivamente olvidado. Botonet, eso es yo. Botonet, ¿qué te criticas? Botonet, pero igual me miras. Botonet, todo el mundo quiere Botonet. Todo el mundo quiere vivir de Botonet, yeah. No segmentas mal, pero igual lo ves. Botonet. Todo el mundo quiere Botonet. Todo el mundo quiere vivir de Botonet. No, para que lo te guste, no te gusta, que soy un exagerado, patético, que copia todo. Entre más sigas haciendo spam, te morderás el codo. Hasta ahí, porque si no se nos hace re largo. Ya tengo 30 minutos. 30 horas. El otro es de yo soy Sofía Castro y dicen que soy boba. Yo soy Sofía Castro y dicen que soy boba. Ella es muy exagerada. Mi voz a muchos le incomoda. Me preguntan si de verdad yo soy así, o simplemente lo que hago es fingir. No es por ofenderte, pero tu voz a mí me pasa. Y por eso más gente me siguió. No es por ofenderte, pero tu voz a mí me fastidió. Traste. Y por eso más gente me dice lo que me hago detrás de camello es demasiado horrible. A mí no me soportan, ay, pero qué terrible. Pero mala perdedora y poco femenina me cumplan en amor en la tienda de la esquina. No sé si rezante, si la copia de Yuya. Soy gorda, soy flaca, dejar que eso fluya. Deseen que sus comentarios me destruyan. Soy gorda, flaca, dejar que eso fluya. No es por ofenderte,
pero tu voz a mí me fastidió. Tu muestra, y por eso más gente me siguió. No es por ofenderte, pero tu voz a mí me fastidió. No corta, allá. Ahora sí, ahora vamos a ir con el de Sebastián Silva y después con el último de Ariane Music. No voy a tener el No. Ay. Sebastián Silva, ¿dónde te metiste? Se metió al YouTube. Tenemos problemas técnicos. Bueno, vamos a empezar con el de Ariane. Uy. Recalculando. Vamos a adelantar porque esto es un puro habladerío. Tienes haters. Tome la guita, nena. Solo son haters quemados. Tome la guita, nena. Gracias, escuchan. Hola. Haters quemados. Toma la guita. Tengo todo lo que busca y lo que no cabe, cosas le va a encontrar. Tengo las manos que me gustan, las que me llaman, no voy a mostrar. Tengo todo. Copiar. Tengo una cara. Mueve a la multitud. Todas las caras, tengo talento y tengo la actitud. Toda mi gente baila ese ritmo y eso lo sabes tú. Solo sé que brilla y tú no que tendrá luz. Eso que tú te mueves la cabeza y solo vuelve cuando te interesa. Y pongo la carta sobre la mesa. Eso que tú te mueves la cabeza y solo vuelve cuando te interesa. Y pongo la carta sobre la mesa. Bueno, ahora vamos con el ultimito, que es Sebastián Silva, que no lo encuentro. Fue como Acá está. Está jugando videojuegos, es mi favorito. ¿En serio? No escuchar los juegos. Cierto, como no escuchar. A ver, dale, quiero escuchar. Ya pasó. A ver, ¿Viste? no te escucho. Tan bonito, creído de YouTube, que canta lindo, no te lo crees ni tú. El que copia a todos, que no es sincero, que hace lo que dice, no te lo crees ni tú. Chico bonito, creído de YouTube, que canta lindo, no te lo crees ni tú. El que copia a todos, que no es sincero, que no que dice, no te lo crees ni tú. Pensemos, esta noche es lo que empieza no termina. Y hablo de todo, creo que me escribes aquí. Me encuentro entre toda la basura. Me hagan haters, las voy a decir. Muchas son una mentira. No te más que una niña. Te dejo de hacer centro de una farsa y de sexo una pesadilla. Eres un príncipe serio cuando hablas en tu video. Antes que muestres eres, se va a acabar este cuento. Es bonito, creído de YouTube, que canta lindo, no te lo crees ni tú. El que copia a todos, que no es sincero, que lo que dice no te lo crees ni tú. Chico bonito, creído de YouTube, que canta lindo, no te lo crees ni tú. El que copia a todos, que no es sincero, que lo que dice no te lo crees ni tú. Ahora vamos a hablar de Sofistian, que lo hace para aparentar. No realmente joven soy de famoso, no quiere robar. De lo malo, no era negarlo, abuelo, no voy a cambiarlo. Los hombres son las señoritas, eres una mariquita.
Qué bonito creído de YouTube, que canta lindo, no te lo crees ni tú. El que copia a todos, que no es sincero, que lo que dice no te lo crees ni tú. Qué bonito creído de YouTube, que canta lindo, no te lo crees ni tú. El que copia a todos, que no es sincero, que lo que dice no te lo crees ni tú. ¡Woo! Espera, para el gran final. Esperen el gran final. ¡Ay, no! No, otro, es otro. No, Uno dale. que vea yo, dale. Ah, no, dale. Pero me encanta esta canción, güey. Bueno, No me van a acabamos- poner una canción favorita. Bueno, acabamos el vídeo. Espero que haya cantado bien, por favor, que no haya desafinado. Y no olviden darle like, suscribirse y al canal de mi hermano y darle muchos likes al video que hicimos juntas. Cámara. Bueno, les mando un beso y ¡mua! Los amo. Los espero en el próximo video.